بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Doktor Khubaib, aijja ehónor hálotor mazé, korona vairas soledde hálotot, añáráttu mukór mazé ziyán kabar de, fes mask hoó de yían añáráttu ehón diya forer né noforer, híyanor babote latest update ki asé, ar de asé noiya research, noiya information ki bair óiye, híyanor babote kessú hotá hoiyúm incáallah. Foila cúrur mazé korona vairas zeéñtte niki health emergency hoiyaró, sehétor ekkán duniyar mazé ekkán emergency óiye en hoiyaró, duniyar sehétor munozzama zibá asé WHO, híbaye elan goijjé de ottór mazé, ar Chainar mazé korona vairas am fam soledde ottór mazé, pablik ókkole de asé feisor mazé kabar diyé de dahá giyé. Ar kessú kessú government ó fes mask dibálla encourage goijjé. Mogor Europor mazé, Amerikar mazé, motamuti western countries ókkolor mazé mask dibálla buli pablik ókkole mask de asé no de ar no dibálla WHO ye ar ediyar government ókkole de asé mani encourage no gore, zorurot no óibo, mask diya no foribo, mani aram tákile nizottú honó ekkán alamot nái de óile, biyaram nái de óile nizottú mask diya no foribo, hén hoiyé. WHO ye híyan hoiyé de kiyólla en goile hás gorí maincé, fottí zon maincé zodi mask dedde óile, mask zetaráttu hámaka fiñdá fore, zeén niki hospitalor mazé daktor ókkol, nars ókkol, ar de asé oinno oinno ham gorédde hítara, zetará biyaramma loiyaré uçé beçé gorér, biyaramma ókkolore dabai gorér, hítara mask dibálla amottó shortage ói zaibo, mask mani furai zaibo goi, di no faribo. Ar mask zetará toiyar gorí tarayó hédun beci gorí ekku fáñti mani production gorí no faribo, toiyar gorí no faribo, híyanolla buli hoiyé de asé. Mogor ehónor hálotor mazé Amerikar mazé pablikore hooror mask, hoor nizor góror mazé hoor loiyaró mask silaibálla, silaiyaró fiñdibálla hoor public health officials ókkole mani, sehétor babote zetará, sehétor babote pablikore mocuwara de, hítara hén hoor. Ar Europor mazé yó kessú kessú decór mazé hooror mask fiñdibálla hoor. Goto haliya British Medical Journal or mazé uggwá article publish goijjé, mani, biyaramor babote, korona vairasor babote study gorédde, epidemiologist ar expert ókkole de asé article uggwá bair goijjé, íbar mazé hoódde publicottu mask fiñdile faida beci óibo, hén hoór. Hítara hoódde, hítara study gorí lot faiyé de, mani, korona vairas ibá manúic uggwár hañsé golile, manúic ibáttu biyaram cúru óile, biyaramor cúrur ottór mazé, mani vairas ibá nizor, mani nizottú baár mikká bair beci ó, háñccaile, háñcile vairas shedding maximum ó, mani biyaramor cúruttu korona vairas ibá óile biyaramor cúruttu háñccaile, háñcile, mani viral shedding, vairas ibá nakottú háñccaile ar de asé, háñcile galottú de asé beca beci baire neile. Híyan mani manúic uggwá nizottú biyaram asé de híyan hoói no fare, mogor biyaram óiye de híyano hoói no fare, honó symptom alamot nái, mogor biyaram bútore asé, vairas goille de ói baade nize hoói no fare aró ar zon asé, vairas fargaraibálla buli risk beci. Vairas ibá, korona vairas ibá faradde híyanore, fara ziyán asé híyan de asé, 100or mazé 40 lóta 80 zon foijjonto, mani 80 zon foijjonto ondilla maincóttu farar, ziyánot zetaráttu honó alamot nái, honó de asé symptom nái, yáto mani honó alamot nái, yáto de asé nize de asé, hoói no fare, pre-symptom ar noóile mani ekka ekka alamot óiye de. Héndilla hálotottú, héndilla maincóttu, mani faradde híyan beci lot faiyé, mani 40 lóta 80% foijjonto héndilla maincóttu farar en hoór. Hétolla buli mask fiñdó, añáráttu mask fiñdónnan zoruri óiye, añára mask fiñdile bála óibo. Mask fiñdile nize yó ar zonor hañsé, ar zonottú, nizottú táke, nizottú zodi vairas asé de óile ar zonor hañsé no faraibó, ar zonottú yó vairas asé de óile nizor hañsé no faraibálla ekkán protection óibo. Tolla buli añára mask findiyum. Ede mask dase findile hondilla mask findiyum de añára. Ehón zin niki daktor ókkole finde de dase mukor maze zin facial mask asé, cover de de ziba asé híba. Híba loi aró horor ziba nize góror maze silai aró mukor maze diyum híba loi aró ek dhoilla no. Toi daktore ziba finde híba ekkán age híbaye protection mani nizore dase protection beci dibo, mani nizore hefazot beci goribo. Ar ziba niki hor loi silai híba loi ekkán gori uba loi, ubattún aró daktore finde de híbattún aró ekkán gori hefazot dase hom goribo. Tarforeyó mogor horor mask ziba asé híba findile no findottún aró fañs double nizore hefazot goribo, héndilla hor, mani sainsdar ókkole, mani expert ókkole híyan hor. Hétolla nize dase góror maze horor dase cover mask silai aró findile, findiballa dase onorare aroz gora zar. Findile nizore hefazot raki faijjum, ar zonoreyó hefazot raki faijjum. Acá gorir ar, mani horor mask keéngori sila de híyan, añára Rohingya zubanor maze mani hoiyé de héndilla video uggúa onora nisottú link diyum, híba sai aró onora ki goriba, mask silai aró baáre nela foille híyan findiba. Acá gorir hotágun fúni aró onora mani amol goriba, nize yó faida hásil goriba, ar zone yó faida hásil goriba fán, ar zon hañsé yó foóñsaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين.